Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak jeździć po mieście. I to będzie takie kilka rad od początkującego, dla początkujących przede wszystkim, a osoby doświadczone będę wdzięczny za dodatkowe komentarze, które pozwolą zwrócić uwagę na to, o czym ja nie powiem. Ponieważ zaczynamy trasę od miejsca takiego, jak widzicie, to zacznę, myślę, od dość nietypowej rzeczy. W miastach żyją zwierzęta. Psy, koty, myślę, że to nikogo nie dziwi, ale w momencie, kiedy jedziemy sobie przez ulicę, drogę, gdzie jak widzicie z lewej strony mamy park, to często w takich parkach, tutaj myślę, że wiele osób może być w szoku, ale żyją również sarny, dziki czy lisy. I kiedyś może mi się uda nagrać, pokażę wam, szczególnie wieczorami, jak sarny czy lisy przebiegają tę drogę. Tak więc musicie być przygotowani. Oczywiście to pewnie zależy od miasta i tak dalej, ale lepiej mieć to w głowie, że kiedy przejeżdżacie właśnie przez jakąś taką drogę między parkami, to mogą wam wyskoczyć zwierzęta, których naprawdę się nie spodziewacie. A oprócz tego oczywiście pieski, kotki, szczególnie w osiedlowych drogach, często lubią sobie biec za motocyklem, biec za samochodem, więc tutaj trzeba zwracać na to szczególnie uwagę, a myślę, że o tym wiele osób zapomina. Rzeczy, na którą zapewne niewiele osób zwraca szczególną uwagę, a mamy ją cały czas pod kołami, to droga, ulica. No i tutaj mamy idealny przykład. Przede wszystkim zacznę sobie od tego, że jeszcze powiedzmy jest wiosna, więc po wiośnie tutaj szczególnie na środku drogi, ja wiem, że wiele osób zaraz zwróci uwagę, że sam jadę teraz środkiem, ale ja tą drogę naprawdę bardzo dobrze znam. Codziennie tędy jeżdżę, więc wiem, że tutaj nic nie ma, ale często na środku drogi, właśnie w szczególności na środku, zostaje ten cały syf po zimie, więc na niego trzeba zwracać uwagę, bo to jest piasek, żwir i tym podobne, więc podczas jakiegoś takiego nagłego, na przykład hamowania, można złapać uślizg. No a tak w ciągu roku, powiedzmy, że już odbiegamy trochę od tej wczesnej wiosny, no to nasze magiczne pasy różnego rodzaju, znaki malowane i tak dalej. Pamiętajcie o tym, że ta farba, kiedy szczególnie spadnie deszcz, jest śliska. Ona często jest nawet śliska, kiedy tego deszczu nie ma, ale jest szczególnie śliska, kiedy ten deszcz jest. No więc starajcie się nie hamować na tych liniach, starajcie się nie hamować na pasach. No i tak samo pamiętajcie o tym, że ruszanie z tego typu linii pasów, kiedy są wilgotne, no też może skończyć się uślizgiem, tak więc kiedy stoicie na pasach, chcecie ruszyć, starajcie się robić to spokojnie przynajmniej, albo ustawić się tak, żeby nie stać na tych pasach. Pojadę specjalnie dla was teraz przez miasto, żeby, bo tak to na obwodnicę wyskoczył. Ronda! O, jesteśmy na rondzie. Dobra, na ronda. Ja uważam, że ludzie w ogóle nie potrafią jeździć po rondach. Kierowcy, a i motocykliści pewnie też. Większość osób nie wie, jak się poruszać po rondach. Na rondach zachowajcie szczególną ostrożność. Pamiętajcie o tym, że nie jeden gagatek nagle ze środkowego pasa skręci wam w prawo i przetnie waszą drogę i w ogóle nie będzie wiedział, dlaczego wy macie z tym problem. Tak więc na rondzie zachowujemy szczególną ostrożność, ponieważ zakładamy, że ludzie po prostu po rondach jeździć nie potrafią. Tutaj kolejny manewr, który zrobiliśmy, taki bardzo może nie do końca kulturalny, ale chciałem wam podać go jako przykład. Zobaczcie, stoję pierwszy na światłach i pamiętajcie o tym, żeby się ustawiać zawsze przed samochodem, żeby samochód był za wami. Starajcie się nie ustawiać pomiędzy samochodami, dlatego że zdarza się, że tacy kierowcy przyjmą to jako wyzwanie od motocyklisty, no i będą się chcieli z wami ścigać, a jeżeli będzie chciał ten z prawej, jak i z lewej strony, no to może was w pewnym momencie, że tak powiem, zakleszczyć w taki nieprzyjemny dosyć sposób. To znaczy nie mówię, że was zjadą, ale zawężą wam pole, no i to naprawdę nie jest nic przyjemnego, tak więc starajcie się przejechać przed samochód, a jeżeli jest to możliwe, macie na tyle miejsca, to starajcie się trochę dojechać, powiedzmy, do prawej strony, tak żeby ewentualnie motocyklista, który będzie koło was, za wami jechał, też mógł się ustawić i żeby tutaj nie musiał gdzieś tam stawać z tyłu w sznurku. Wracając jednak jeszcze do samej drogi i do pułapek, no to oprócz tych pasów
malowanych mamy nieszczęsne studzienki, tak jak tutaj widzicie. Wjeżdżanie w te studzienki po pierwsze nie jest niczym przyjemnym i myślę, że o tym wie każdy, kto jeździ nawet samochodem. Ale te studzienki również, szczególnie kiedy spadnie deszcz, potrafią być bardzo, bardzo śliskie. I szczególnie mówię tutaj o takich studzienkach całych stalowych, bo część z tych studzienek jest takich w połowie betonowych, w połowie, o tak jak tutaj mamy, taka połowa betonowa, tutaj tylko pierścień jest tylko, nie wiem, stalowy chyba, nie? Metalowy. Ale są też takie studzienki, które są całe właśnie stalowe i one jak tylko trochę pokropi, byście wjechali na tę studzienkę na przykład tylnym kołem, to gwarantuję wam, że to jest sekunda, szczególnie po takiej lekkiej mrzawce i tracicie przyczepność. Nie trzeba naprawdę dużo gazu, żeby tę przyczepność stracić. Tak więc ja na przykład jeżdżąc po mieście, kiedy pada deszcz, wchodząc w zakręt jakiś, na przykład na skrzyżowaniu, a często na skrzyżowaniach tych studzienek jest dużo, staram się te studzienki też omijać, bo one po prostu są śliskie, a nigdy nie wiecie, czy traficie na tą w połowie stalową, całą betonową i tak dalej. Lepiej je po prostu omijać, a dodatkowo wiadomo, że często niestety, ale one są w takich zagłębieniach nieprzyjemnych, więc tutaj też nie jest ciężko o jakiegoś małego paciaka przy niskiej prędkości. I jeszcze wracając niestety do dróg i zobaczcie, ile tak naprawdę niebezpieczeństw czyha na samej podłożu, na samej drodze, no to oczywiście wszystkie smary i oleje w miastach, szczególnie w miastach. Niestety tego jest dużo. Te samochody stoją w korkach, gubią różne płyny, tak więc musicie szczególną ostrożność, szczególną uwagę zwracać właśnie na samą drogę. Co oczywiście nie oznacza, że macie się patrzeć na to, co macie pod kołami, no bo przed wami są te samochody, do których za chwilkę przejdziemy. Ale jakby musicie mieć to w podświadomości, że na samej drodze może być bardzo dużo różnych czekać na was dużo różnych niebezpieczeństw albo po prostu nieprzyjemnych elementów, które mogą zaburzyć wasz tor jazdy. Aczkolwiek nie fokusujcie się mówię nad tym, co jest pod waszymi kołami, bo ważniejsze jest to, co jest daleko przed wami. I ostatnia rzecz, która myślę występuje szczególnie w miastach, o której trzeba powiedzieć, no to tory tramwajowe. Ja we Wrocławiu mieszkam od urodzenia, tak więc już 36 lat. Te tory kiedyś były w dużo gorszym stanie, teraz na szczęście są one poprawiane. Ale prawda jest taka, że są też często dalej prowadzone przez różne drogi. Ulice po prostu, gdzie przeplata wam się jezdnia dla samochodów właśnie z torowiskiem. No i trzeba, o widzicie tutaj piach na przykład, i trzeba czasem przeciąć te tory albo po prostu jechać, a one jadą razem z wami wzdłuż. Więc przy torach trzeba uważać na to, żeby nie wpaść w kolejne, bo czasem jest tak, że jest nie dość, że te szyny leżą sobie, to jeszcze one są w takim zagłębieniu i jak złapie wam koło, to nawet może dojść do tego, że będzie wam ciężko z takiej, bo to działa, wiecie, jak taka kolejna, w którą wpadacie, ciężko jest czasem z tego wyjechać, a już nie mówiąc o tym, że same tory, kiedy właśnie spadnie deszcz, są tak samo bardzo śliskie. Tak więc jeśli przecinacie te tory, to starajcie się jak najbardziej pod kątem prostym, nie wjeżdżajcie łagodnie, bo mówię, może was złapać, plus na przykład kiedy jest deszcz, no to wpadniecie, w tym momencie możecie stracić przyczepność, a to naprawdę nie jest nic przyjemnego. Ja tak 2 razy miałem, no i powiem wam, serce staje w gardle. O dziurach w drodze to nawet nie będę wspominał, bo występują one zarówno w miastach, jak i poza miastem. Na dziury wszędzie uważam. Cierpliwość w mieście, według mnie to jest bardzo ważna rzecz. Niestety, ale wydaje mi się, mam takie wrażenie, że przez pośpiech tak naprawdę zarówno kierowców, jak i motocyklistów dochodzi do wielu kolizji. No tak jak ten pan tutaj na przykład, widzicie, nie wiem co on robi. Ale właśnie przez pośpiech dochodzi według mnie do wielu kolizji. Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli jedziecie w mieście, to owszem, motocykl jest super, bo możecie się przecisnąć.
pomiędzy samochodami. Możecie czasem wyprzedzić w miejscu, gdzie samochodem byście nie mieli szans, ale róbcie to z rozwagą, bo w mieście dochodzi naprawdę do wielu bardzo nieoczywistych i nieoczekiwanych sytuacji. Nie zdziwiłbym się, jakby w pewnym momencie któryś z tych tutaj samochodów, których widzimy po prawej, bez kierunkowskazu, bez włączonych świateł, na przykład wjechał na jezdnię. I pośpiech według mnie jest po prostu złym doradcą. Tak więc cokolwiek robicie, zastanówcie się 2 razy, szczególnie w mieście, bo w nerwach i w pośpiechu niełatwo, nie trudno o nieprzyjemną sytuację. Dobra, ja sobie zjadę na chwilę na stację. Zaraz przyjdę. No dobrze, stacja zaliczona, więc ruszamy dalej. No a zanim sobie ruszymy, to zachęcam Was do tego, żeby subskrybować mój kanał, polubić ten film, jeśli takie materiały Wam się podobają. O, tak to jest, jak się zostawia na trójce. Neutralnie. Dobra. Będę wdzięczny za każdą łapkę w górę i subskrypcję oczywiście. Jesteśmy blisko 1000. Fajnie by było go niedługo przekroczyć. Jedziemy dalej. O, widzicie? O tym mówiłem, że takie tak samo rynny, studnie, pokrywy, to wszystko niestety, ale robi się potwornie śliskie po deszczu. To jak wyjeżdżamy na drogę, zasada, o której często można przeczytać, usłyszeć: patrz w lusterka. I nie dotyczy to tylko, moi drodzy, kierowców. Dotyczy to również motocyklistów. Często, kiedy widzimy taką przerywaną linię jak tam, pozwalamy sobie minąć ten korek, ale dochodzi do wielu sytuacji. Ja nieraz to widziałem, na szczęście nie odczułem nigdy, że motocyklista właśnie sobie wyjechał, a za nim już leciał motocyklista. No i zmusił tego motocyklistę z tyłu do takiego awaryjnego, gwałtownego hamowania. Tak więc jeśli planujecie sobie minąć taki koreczek, to spójrzcie w to lusterko, czy na przykład za Wami nie jedzie inny motocyklista, który już sobie elegancko mija koreczek. A jak jesteśmy w temacie właśnie o mijaniu korków, to też pamiętajcie o tym, że to, że macie motocykl, nie oznacza, że zawsze uda się Wam wszędzie wepchać. Tak jak tutaj, no teoretycznie mógłbym tak naprawdę na takiej granicy cisnąć między tymi samochodami. Trochę może podenerwować kierowców z naprzeciwka. Ale czasem po prostu warto chwilę poczekać na lukę i dopiero wtedy gdzieś tam sobie przejechać. Przepisy też, pamiętajcie, mówią Wam o tym, że teoretycznie możecie jechać po tym samym pasie, po którym poruszają się samochody, pod warunkiem, że nie przekraczacie linii ciągłej, nie najeżdżacie na nią, no i mieścicie się na jednym pasie z samochodem. No tak jak tutaj, teoretycznie też jeszcze bym się zmieścił, chociaż dystans powinien być z tego, co się orientuję, większy. Tutaj możecie mnie skorygować, jeśli się mylę. No ale nie powinniśmy przekroczyć tej linii ciągłej. Wracamy do tematu pośpiechu. Czasem pośpiech jest złym doradcą. I warto sobie odpuścić. Gdzie indziej sobie wyprzedzimy. Jazda właśnie w korku przy niskich prędkościach to też kolejny temat, o którym warto, myślę, powiedzieć. Pamiętajcie, że łatwiej jest Wam utrzymać równowagę i balansować motocyklem przy niskich prędkościach, używając hamulca tylnego, nie przedniego, bo on stabilizuje Wam cały motocykl. No i oczywiście praca sprzęgłem, czyli bardziej tutaj skupiłbym się na tylnym hamulcu i sprzęgle przy niskich prędkościach, przy takim właśnie toczeniu się, jak skupię swoją uwagę na przednim hamulcu, no bo ten tylny w mieście, szczególnie w korkach, bardziej się Wam sprawdzi. Kolejna rzecz też, którą często dostrzegam wśród motocyklistów, to taki owczy pęd. To znaczy, kiedy widzicie, i to nie dotyczy tylko miast, ale dotyczy też tych terenów poza miastem, często
widzę, jak leci któryś motocyklista, a za chwilę do niego dołączy kolejny motocyklista. I niestety okazuje się, że często ten, który dołączył, to jest początkujący motocyklista, który nie ma umiejętności takich, jak ma ten motocyklista, który sobie leci. Tak więc nie starajcie się nikomu udowodnić, że jesteście tak dobrzy, tak szybcy, tak precyzyjni jak ktoś inny. Jedźcie swoją prędkością, nie dajcie się sprowokować. To, czy motocykliści raczej siebie nawzajem chyba nie prowokują. Bardziej po prostu taka wewnętrzna ambicja. Ja też dam radę, też mi się uda. Skoro on poszedł bokiem, przekroczył podwójną ciągłą, no to przecież ja też dam radę. No, to jest często zgubne. No i oczywiście wracając do tematu lusterek. Motocykliści są wszędzie, patrz w lusterka, hasła. I już wiecie, że dotyczy to też Was, bo motocykliści są wszędzie, patrz w lusterka. No to pamiętajcie, że Wy jadąc jesteście, przyjmijcie, załóżcie, że Was nikt nie widzi, po prostu. Nie widzą was piesi. Piesi to już w ogóle oni nie zwracają uwagi na samochody, a co dopiero na motocyklistów. Każdy przecież ma obowiązek wyhamować przed pieszym, który wchodzi na pasy. Nieważne ile jedziesz, czy dasz radę, czy nie dasz rady. Pieszy na to nie patrzy, niestety, najczęściej. Więc tutaj zwróćcie na to uwagę. Zwróćcie uwagę też na dzieci, które no, szczególnie w miastach potrafią w nieoczekiwanym miejscu, w nieoczekiwany sposób wyskoczyć po prostu na tę jezdnię. A nikt chyba nie chce, no dla mnie to jest najgorsza rzecz, zrobić coś, nie daj Bóg, zarówno w samochodzie, jak i motocyklem dziecku. Patrzymy daleko i staramy się przewidywać niektóre zachowania szybciej niż nawet kierowca, który jedzie przed Wami. Ja w samochodzie już, ponieważ samochodem myślę, że zrobiłem więcej jak 1 000 000 kilometrów, do tego się nauczyłem, że ja bardzo rzadko patrzę na samochód przede mną. Najczęściej patrzę na kolejny samochód albo w ogóle 2 samochody przed autem, które przede mną jedzie. Bo tam już widzę, że zaczyna kierowca hamować albo szykuje się do skrętu, więc przewiduję, że ten następny i następny za chwilkę zacznie hamować. A jeżeli ten przed Wami nie zauważy tego i zacznie hamować, że tak powiem, awaryjnie, no to, a Wy będziecie się opierali tylko na tym, co on robi, czyli na kierowcy przed Wami, no to możecie po prostu nie zdążyć. No motocykl dobrze hamuje, aczkolwiek pamiętajcie o tym, że ciężej się hamuje motocyklem niż samochodem. Samochód ma 4 koła, Wy macie 2 koła. Starajcie też się skupiać uwagę bardzo mocno na drodze, a nie na tym, co Was otacza, to znaczy na właśnie kamerach, kufrach, telefonach i tak dalej, bo ja sam ostatnio miałem taką sytuację, jechałem po drodze osiedlowej 15 na godzinę, dosłownie. Przede mną jechał samochód, była chopka, a ja sprawdzałem w tym czasie właśnie sobie torbę, czy na pewno mam ją zapiętą. No i auto stanęło jak wryte przede mną, dosłownie, nie wiem, kątem oka zauważyłem, że on stoi i tylko to mnie uratowało, bo wcisnąłem mocno heble. Na szczęście się w niego nie wbiłem, ale naprawdę niewiele brakowało. Mimo tego, że to była prędkość, tak jak powiedziałem, 15 na godzinę, może być się nic. Teraz telefon mi przerwał, więc wracamy do naszej dyskusji. Więc mówiłem chyba o tym, żeby patrzeć właśnie na auta, nie na auto przed Wami totalnie, tylko kilka samochodów do przodu. I nie skupiać się na tym, co macie przy motocyklu, bo mówię, sekunda nieuwagi, a może naprawdę dużo się zmienić. Zaraz będziemy mieli przystanek, co prawda autobusu teraz nie mamy, ale we Wrocławiu, w miastach ogólnie albo występują takie przystanki jak tutaj widzicie, albo są zatoczki, gdzie autobus zjeżdża. I ja nie wiem, dlaczego ogólnie tak jest. Ja wiem, że teoretycznie przepisy mówią o tym, że mamy ustąpić pierwszeństwa wyjeżdżającemu autobusowi z zatoczki, ale powiem Wam, że jeżdżąc samochodem jeszcze prawie nigdy autobus nie odważył mi się wyjechać tak bezczelnie przed maskę. Za to motocyklem totalnie jakby mnie nie widzieli i załóżcie, że jadąc motocyklem i autobus widzicie, który wyjeżdża z zatoczki, on po prostu wyjedzie. On po prostu sobie wyjedzie, nie poczeka. Po prostu tu jest chyba, jak to mówią, perswazja masy. Pod samochód autobus nie wyskoczy, przed motocykl jak najbardziej. Czemu nie? Tak więc jeśli widzicie autobus wyjeżdżający z zatoczki,
no to na pewno zacznijcie hamować, bo istnieje duże prawdopodobieństwo, że on po prostu wam wyjedzie. Akurat jesteśmy w takiej sytuacji, która mi pozwoli nawiązać do kolejnej sytuacji, która często się zdarza w miastach, na którą musicie szczególnie zwracać uwagę, więc zmienię ten temat autobusów. Mamy przed sobą busa. Ten bus nie dość, że zasłania mi drogę, to zasłania jeszcze tak naprawdę drogę samochodom z naprzeciwka i tak dalej, i tak dalej. I teraz, w momencie, kiedy byłaby tu jakaś droga z prawej strony, a my ciśniemy totalnie za tym busem, to kierowca, który będzie wyjeżdżał z prawej strony, albo będzie nawet wyjeżdżał z lewej strony, może nie wiedzieć o tym, że wy jesteście za tym busem. Ja staram się zawsze utrzymywać pewną odległość większą, kiedy jedziemy trochę szybciej za tym busem, albo kiedy po prostu nie znam drogi. Co innego, kiedy tak jak tutaj jadę i ja wiem, że tu za chwilę będzie ścieżka, droga z prawej, droga z lewej, skąd mogą wyjechać samochody, ale kiedy jadę po drodze, że nie wiem, gdzie są alejki, drogi, ulice z prawej i z lewej strony, o, widzicie, to jadę z większym dystansem, bo tak jak powiedziałem, kierowca, na przykład, który by wyjeżdżał stąd, może nie wiedzieć o tym, że wy jesteście za busem, bo was po prostu nie widzi. Zobaczy, że za busem teoretycznie nic nie ma, więc będzie chciał jak najszybciej wyjechać, bo w miastach często trzeba w jakiś sposób wymusić możliwość wyjazdu, no i wmontuje się w was. Tak więc uważajcie na to i tak samo, kiedy wyprzedzacie, wymijacie w korkach, też patrzcie na prawo i na lewo. To nie jest tylko tak, że z prawej strony może wam ktoś wyjechać. Równie dobrze może wam wyjechać ktoś z lewej strony i trzeba mieć to na uwadze. O, widzicie tutaj na przykład te znowu studzienki, które podczas deszczu robią się naprawdę bardzo śliskie. Już ten sam rand tej studzienki wystarczy, żeby złapać uślizg. A wracając jeszcze do samych autobusów, to też trzeba pamiętać o tym, że kiedy nie mają one wysepki, tej zatoczki tak zwanej, to wiele osób wymija właśnie autobus, bo on przecież stoi, ale nie myśli o tym, że piesi mają takie genialne pomysły i zamiast wyjść sobie tutaj z tyłu i tędy wyjść, bo tutaj najczęściej jest przejście dla pieszych, to oni wyjdą przed autobus i wychodzą przodem. No i jest duże zdziwienie, bo my lecimy, ten autobus sobie chcemy minąć i nagle przed przednim kołem pojawia nam się pieszy, który wyszedł sprzed autobusu, no bo on uważa, że autobus zablokował drogę, więc nikogo tam, o, Cybertruck, dobrze, i uważa, że przecież tam nikt nie będzie jechał, nie? Więc on wychodzi nawet się nie patrząc, popatrzy tylko w prawą stronę, czy nic naprzeciwka nie jedzie z jego prawej strony, no a z lewej nawet nie zwraca uwagi. Więc ja tutaj polecam poczekać tak samo, poczekać, nic wam się nie stanie, stracicie te 30 sekund, ale zminimalizujecie ryzyko, że sobie coś zrobicie albo komuś, albo sobie i komuś. Żwir, widzicie, znowu na środku. Mimo tego, że tu już mamy połowę maja, to jeszcze są takie miejsca, gdzie tego żwiru jest dużo. Tutaj jest taka ulica we Wrocławiu Zwycięska, gdzie no korek to prawie jest zawsze, szczególnie w godzinach popołudniowych. No i tutaj bardzo często wykorzystuje się właśnie jazdę środkiem. Często no nieprzepisowo, taka jest prawda, bo się jedzie tutaj po tych zakreskowanych polach. I tutaj też trzeba właśnie uważać, bo jadąc często tym pasem właśnie środkowym, tym zakreskowanym, mimo że niezgodnie z prawem, ale ja uważam, że aż tak bardzo szkodliwe to nie jest. Oczywiście pewnie jestem w błędzie, skrytykujecie mnie i tak dalej, ale w tym momencie tak naprawdę nikomu chyba nie wadzimy. Więc nie rozumiem tak do końca, dlaczego totalnie to jest zakazane. No zobaczcie, na przykład tutaj, tak, byłby korek. No idealne miejsce. Miejsce dla motocykla, bym powiedział. Nie polecam tego robić, bo tak jak mówię, łamiecie przepisy, ale zobaczcie właśnie na ten żwir i piasek, który tutaj jest. I tutaj znowu, czasem widzę, jak ktoś leci sobie tym środkiem. Na końcu musi wyhamować, bo mamy właśnie przejście dla pieszych.
No i niestety, o tutaj znowu widzicie, i tutaj hamowanie na tym piasku, no nie jest, o zobaczcie, o tym mówiłem. No też nie jest niczym przyjemnym. No i teraz zobaczcie sobie tutaj znowu z prawej strony. Teoretycznie każdy zwraca uwagę tylko na prawą stronę, ale z lewej strony też ktoś może wjeżdżać. I musicie mieć to zakodowane w głowie. W mieście z każdej strony ktoś wam może wyjść, z każdej strony ktoś może wam wyjechać. Zarówno samochód, motocyklista, pieszy, rower. Tu jest wszystko. Sarna, dzik. No właśnie, bo nie wspomniałem, tam też dużo dzików jest. Co do hamowania w mieście, widzieliście, tutaj już się lekko teoretycznie rozpędzaliśmy, wszystko wyglądało fajnie, elegancko, a nagle ktoś stwierdził, że on szuka drogi, parkingu, no i nagle skręci w prawo albo w lewo, co często powoduje takie bardziej, że tak powiem, nagłe hamowanie, często bardzo intensywne. Zwracajcie uwagę też na to, co jest za wami, bo czasem właśnie kierowca, który się skupia tylko na pojeździe, który jest przed nim, albo siedzi w telefonie, może nie wyrobić i wjechać wam w tyłek. Tak więc też się starajcie ustawić swój motocykl tak przy takim hamowaniu, jeśli macie możliwość, żeby móc gdzieś uciec, czy to w lewo, czy to w prawo, schować się tak, żeby was nie uderzył. Dlatego też nie wrzucajcie luzu, kiedy dojeżdżacie do końca, bo nie wiecie, czy stoicie na skrzyżowaniu tak i jeszcze ktoś za wami może dojechać, bo nigdy nie wiecie, czy nie będziecie musieli uciec, podjechać, a zanim wbijecie ten bieg, to może być za późno. Taka według mnie podstawa, którą musicie mieć w głowie jadąc przez miasto, taka myśl, która cały czas z wami jest, to to, że nawet jeśli jesteście na głównej, wy nie jesteście nigdy na głównej. Motocyklista nigdy nie jest na głównej. Według mnie też często dochodzi właśnie do takich głupich kolizji spowodowanych przez kierowców tak naprawdę, bo to zazwyczaj kierowcy wyjeżdżają z podporządkowanych, no i niestety dochodzi do kolizji z motocyklistą, ale tak jak tutaj, zobaczcie, ten z lewej strony, ja już trzymam na hamulcu, ten też, który tutaj się szykuje do skrętu, nie wiecie, to wam nie gwarantuje, że jedziecie po głównej, że on przed was nie wyskoczy. No i niestety pędząc trochę szybciej niż przepisy na to pozwalają, często nie zdążymy wyhamować. A kierowcy w miastach no spieszą się, nikt nie chce stać w korku, każdy jest zmęczony, wracają z pracy, jadą po dzieci i tak dalej, więc w mieście jest bardzo, szczególnie we Wrocławiu, ja uważam, że kultura jazdy jest wysoka, ale spora liczba kierowców, ja sam się do nich zaliczam, jeździ bardzo dynamicznie. Tutaj trzeba walczyć o swoje miejsce na drodze. Tak więc jeśli tylko jest luka, jest tylko możliwość wyjechania, to każdy chce z tego skorzystać. A wy, jako motocykliści, jesteście bardzo narażeni na to, że jeżeli ktoś wam wyjedzie z podporządkowanej, no to ucierpicie najbardziej. Tak więc w głowie pamiętamy, chociaż jestem na głównej, to w oczach innych jestem na podporządkowanej. Wrócę jeszcze do tego tematu prowokacji, do tego tematu ścigania się. Najczęściej prowokują kierowcy niestety. Ja sam jestem kierowcą, co prawda nie prowokuję motocyklistów do ścigania się ze mną. Ale często bawi mnie, że kierowcy z jednej strony mówią o tym, jak to motocykliści niebezpiecznie szybko jeżdżą, jakie prędkości rozwijają w miastach, a sami prowokują na skrzyżowaniach właśnie do różnych, że tak powiem, wyścigów krótkodystansowych. Nie dajcie się prowokować, po prostu nie dajcie się prowokować. Jeszcze jeden przykład wam pokażę, to jest też idealna droga, zobaczcie, znowu autobus przede mną, duży bus przede mną, tutaj wyjeżdżają z prawej, bardzo często, właśnie kiedy byłbym bliżej tego samochodu, kierowca po prostu wyjedzie, bo mnie nie widzi. Znowu mamy tą sytuację, tam z prawej strony widzicie, szykuje się kierowca, ja często się ustawiam wtedy do prawej krawędzi, żeby on miał szansę mnie zobaczyć, bo kiedy byłbym przy tej lewej, albo tak jak powiedziałem, blisko za nim, to jakby nie miałbym do niego pretensji o to, że on wyjeżdża, no bo on mnie po prostu nie widzi, wiecie o co chodzi. Dobra, ja dojeżdżam już do pracy, do firmy.
więc będę kończył ten materiał. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Jeśli macie jakieś uwagi, ja nie jestem też wszechwiedzący, mogę się gdzieś mylić. Śmiało piszcie w komentarzach, gdzie się ze mną nie zgadzacie albo zgadzacie. Dajcie znać, czy takie materiały Wam się podobają, bo ja, tak jak mówię, ponad 18 lat jeżdżę po Wrocławiu, po różnych miastach. Samochodem zrobiłem masę kilometrów, na motocyklu cały czas się uczę, no ale już po tych 3, powiedzmy, takich sezonach na motocyklu, moich łącznie we Wrocławiu, może 4, nie wiem, bo to nie pamiętam, ile jeździłem pierwszym motocyklem, no coś tam doświadczyłem w tym Wrocławiu. A myślę, że Wrocław jest dobrym przykładem miasta, gdzie no, trzeba się w jakiś sposób dostosować i być przygotowanym na różne sytuacje. No i uczy też wielu różnych sytuacji. Tak więc jeśli taki materiał uważacie, że jest przydatny, to dajcie znać. Może druga część powstanie, bo myślę, że jest jeszcze wiele aspektów, o których można powiedzieć i o których myślę, że fajnie, żeby wiedział szczególnie początkujący motocyklista albo motocyklista, który wybiera się, który nie jeździ na co dzień po mieście, mieszka w jakiejś mniejszej miejscowości, a wybiera się na jakiś trip do miasta. Dzięki wielkie jak zawsze za poświęcony czas i do zobaczenia już wkrótce.